Wits, ternyata udah aktif kameranya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Kurnia Hasan di Glow Komputer Channel. Oh iya teman-teman, jadi cukup lama ya saya nggak upload video. Jadi lebih dari sebulan. Seperti biasa ya, karena memang adanya kesibukan dan karena ada sesuatu yang nggak bisa saya tinggalin. Jadi saya nggak bikin video bukan karena nggak mau, sebenarnya ingin banget bikin video. Oke, jadi kali ini saya mau mereview sebuah produk, lebih tepatnya speaker ya, speaker soundbar, mini soundbar. Boleh dibilang mini, nggak mini banget sih, lumayan lah untuk ukurannya, juga lumayan cukup besar soundbarnya, tapi juga nggak terlalu besar. Jadi speaker apa? Speakernya adalah, saya ambil dulu ya teman-teman. Oke, jadi saya taruh di samping, jadi biar gampang ambilnya. Oke, jadi speakernya adalah Sonic Gear 300p. Oke, jadi speaker ini adalah speaker pasif. Jadi kenapa dibilang pasif? Karena dia nggak bisa ngapa-ngapain. Mau dipukul gini ini nggak akan balas, karena dia pasif. Cuman bedanya dia bisa aktif kalau saya pegang. Kok bisa ya? Kalau misalkan saya pegang, saya bisa gunakan speaker ini untuk mentung dasmu. Oke, jadinya jadi dari pasif jadi aktif. Oke, jadi ini speaker pasif. Jadi pada proses pembeliannya, ini speaker ini dilengkapi dengan controller ya, semacam controller. Jadi mini controller, bentuknya seperti apa saya sudah siapin juga biar nggak jauh-jauh. Jadi ini speaker mini controllernya. Jadi Sonic, tulisannya Sonic BT, jadi tulisannya X AMP ya, jadi AMP. Jadi di dalamnya adalah kontrolernya. Jadi mulai dari proses nyalain sampai matiin, sampai ngerubah mode dari untuk audio speaker maupun untuk berubah ke mode radio. Jadi untuk proses detail reviewnya seperti apa, kalian bisa saksikan di video saya berikut ini. Oke, jadi kali ini kita mau review detail speaker pasif ya, pasif speaker Sonic Gear 300p. Jadi yang pertama kita mau coba buka dari kontrolernya ya. Ini ada Sonic Gear apa ini ya, nggak jelas nih tulisannya, PPT ya, tulisannya PTX AMP. Sini ada keterangannya, produk of Singapore, made in China. Jadi brandnya itu dari Singapura ya, tapi dibuatnya di China, produsennya China. Di sini ada bentuk kontrolnya seperti ini. Oke, ini tampil samping ininya, belakang, kanan kiri seperti ini. Agak ringsek karena memang dari packingnya waktu dikirim hancur. Oke, kita langsung lihat dalamnya seperti apa. Jadi dalamnya seperti ini teman-teman, model kontrolnya. Tulisannya Sonic Gear. Di sini ada gambar USB. Di sini ada power, ada M. Tulisannya di sini ada play stop. Di sini ada, ini RGB ya. Buat keterangan tadi saya lupa nyebutin, itu ada RGB-nya. Lantas di sini ada tombol previous, ada next. Ini ada volume apa ya, adjustment. Jadi kalian bisa seperti biasa volume. Belakangnya kosong. Jadi kabelnya seperti ini ya. Ujungnya ada USB, ada 3.5 mm jack audionya ya. Jadi kabelnya seperti ini. Kurang lebih ini panjangnya 1,5 meter. Ya 1 meter 1,5 lah kurang lebih. Untuk build quality, kita mau review build quality. Jadi ini bahannya plastik, jadi plastiknya nggak solid, kurang solid, bukan nggak solid, kurang solid. Jadi kayak mainan lah, kurang greget lah untuk build quality controllernya. Ini kalau misalkan jatuh dari ketinggian ya atau keinjek ya wis pecah gitu ya. Buyar, kalian nggak punya controller, nggak bisa dengerin musik, colokin yang irungmu kono baru bunyi. Oke, langsung kita ke unitnya. Jadi ini tampilan unitnya. Sini ada tulisannya Sonic Gear 300p.
Ini gambarnya, bentuk audio-nya Audio Tune by Sonic Gear Audio Team Passive Speaker. Seperti yang saya bilang, nah ini bawahnya ya, samping kanan kiri atasnya. Ini seperti ini tampilannya. Seperti yang saya bilang, kenapa bilang pasif ya? Pasif dia nggak ngapa-ngapain, oke? Pasif lah, wes meneng tok ae. Keplak meneng. Keplak dasmu baru bunyi dia. Sing bunyi bukan speakernya tapi lambemu sing bunyi. Oke, langsung kita singkirin. Oke, jadi ini unitnya ya teman-teman. Ini dari belakang, di bawahnya ada kaki-kaki terbuat dari karet ya. Bukan karet ya, ini kayak spon lah, dilapisi spon buat dudukan biar gak goyang. Oke, di atasnya sini ada tulisannya Sonic Gear 300p. Ini dari sisi depannya ya, depan. Oke, kalau bahan, nah ini lebih mendingan ya untuk bahan apa, speakernya sendiri plastiknya solid, lebih bagus dari kontrolernya. Kontrolernya yang kelihatan kayak murahan, tapi kalau yang speakernya sendiri itu cukup bagus ya untuk build quality-nya, walaupun plastik, tapi depannya ini grillnya dari aluminium ya, bukan plastik ya, besi aluminium lah, macam aluminium atau besi lah grillnya. Di sini ada tulisannya Sonic Gear. Oke. Jadi di sini bentuk kabelnya adalah bentuknya, bentar, deketin dulu ya. Ini bentuknya micro USB. Jadi cara memakainya seperti apa nanti saya tunjukkan. Jadi kita rakit dulu ya teman-teman. Bukan ngerakit sih, tinggal nyolokin tok aslinya. Kayaknya kesannya ngerakit itu kayak yang sophisticated banget gitu loh. Padahal ya biasa aja. Nah ini di sini ada, kita hubungkan sama kontrolernya. Di sini ada lubang. Ayo kak ketok. Gak jelas. Wes, nah itu lubang. Nah itu ada lubang micro USB. Kalian tinggal colokin aja ini tadi, yang dari speaker. Jangan sampai kebalik, buyar nanti. Nah, colokin aja. Lantas, yang ini kalian pasangkan ke sumber arus. Sumber arusnya kalau misalkan kalian pakai PC ya USB port, dicolokin USB port. Kalau laptop ya USB port laptop. Kalau kalian punya charger, jadi saya tunjukin lah, kalau kalian punya charger, colokin aja ke charger, aja sampai colokin yang irungmu, gak muni rek. Ini ya, colok ke sini. Oke, langsung kita colokin saja ke ininya, ke apa ya, audionya, ke jack listriknya ya, ke listrik sumber arusnya ya. Lantas setelah kalian colokin, jangan lupa yang itu kan sudah nyalain. Tadi yang saya copot lagi, yang ini jangan lupa kalian colokin ke handphone ya. Yang pasti handphone kalian, jangan handphone orang lain, nyolong lah. Yang ada kalian nggak dengerin musik di pentungi uang ya. Nah ini ya, colokin ke sini ya. Oke, colok ke sini. Jadi kalian tinggal balik lagi ke sini, ke audio ininya, apa ya istilahnya, USB portnya. Oke, kita sekarang ini ya, tampilannya sudah nyala ya. Ini kita putar, ini sudah nyala ya speakernya, sudah nyala speakernya. Kita mau coba play musik ya. Nah ini sudah ya, ini ya, ini hasil suaranya ya, seperti ini ya. Kalian bisa dengerin, kalian nilai sendiri kualitas bass sama treble-nya seperti apa. Ini belum full ya, ini sekitar 70%-an lah. I'm taking the world you see.
5 kali suara. Kalian bisa gunakan ini ya, audio adjustment ya, kalau pakai laptop atau PC. Oke, jadi itu tadi sedikit contoh suara yang dihasilkan dari Sonic Gear ya. Ini untuk merubah mode ini, untuk merubah ininya ya, functionnya untuk fungsi dari speaker ini. Kalau yang tadi saya pencet-pencet itu sebenarnya untuk merubah, kalau misalkan sekali mode itu untuk merubah ke speaker. Kalau misalkan kalian rubah modenya gini, nah ini akan berubah ke fitur yang lain gitu loh. Kalau misalkan diklik ini untuk nyeken radio ya, yang bawah ini untuk nyeken radio. Nah ini untuk nyeken radio. Fitur lain ya, dari fitur Bluetooth. Oke, jadi langsung kalian aktifin aja Bluetoothnya di handphone kalian. Kalian tinggal ini, klik aja. Ini kebetulan tadi agak lama connectingnya ya, karena mungkin ya memang device-nya yang butuh ini ya, delay ya dari device-nya. Nah, ini sudah connected. Sekarang kita mau coba pakai suara dari Bluetooth seperti apa. Oke, ini kita akan coba pakai musik yang free aja ya teman-teman. Kita mau coba speakernya. Nih, coba kita play. Ini udah kenceng ya. Ini dari Bluetooth ya. Kurang lebih 70% ya untuk volumenya. Pakai Bluetooth ya. Oke, kita langsung stop coba ya. Oke, berhenti. Jadi ini pakai Bluetooth. Ternyata ya cukup lama lah untuk pairing di Bluetoothnya. Oke, jadi itu tadi seputar review dari speaker Sonic Gear 300p. Mudah-mudahan bermanfaat. Oke, jadi itu tadi sekilas review mengenai speaker pasif Sonic Gear 300p. Kalau dirasa bermanfaat, kalian bisa like. Kalau nggak suka, tinggal dislike. Kalau ada kritik saran, kalian bisa tulis saja di bawah video saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa subscribe, karena akan ada banyak video lagi yang lebih bermanfaat nantinya. Saya Koda Hasani, Komentar Channel. Sampai jumpa.